Seguimos coa información deportiva. Un Portus Apostolide sobresaínte consegue o seu primeiro triunfo da campaña. Os noieses impuxeron o factor Mourís para impoñerse nun gran duelo ao Valdepeñas. A cuarta foi a vencida. O parón da competición sentou moi ben ao Noia Portus Apostoli, que demostrou este sábado que Agustín Mourís é, por agora, intocable. Os noieses non perden na casa dende febreiro e esta fin de semana sumaron unha nova vítima, o Viña Albali Valdepeñas. Os brancos firmaron un gran encontro e, esporeados pola súa afección, conseguiron estrear o seu casilleiro de vitorias logo de vencer por 3-1 aos de Ciudad Real. Necesitamos esta victoria, la pretemporada había sido buena, teníamos buenas sensaciones, es cierto que teníamos un equipo en construcción, tuvimos bajas de los líderes en las primeras tres jornadas y eso se notó, ¿no? Entonces podía entrar un poquito la ansiedad de no ganar, porque las expectativas pues eran o la gente creía que después de la pretemporada que eran altas, pero bueno, lo de la competición te pone en su sitio, ¿no? Y ganar hoy, demostrar que esa ansiedad por los tres puntos no nos afecta, pues la verdad es que estamos muy, muy contentos porque era necesario, y sobre todo porque han sido en casa. Hemos demostrado que en casa somos un equipo muy, muy, muy fuerte. O Viñal Valí comezou o encontro avisando os locais. Os de Marlon Velasco, homenaxeado tras o partido, puxo en apuros aos brancos con dúas oportunidades seguidas ao inicio, pero o Noia foi o que golpeou primeiro. Diego desbordou por banda e Biel rematou a gol para firmar o seu primeiro tanto como noiés e abrir a lata no minuto 2. O conxunto adestrado por David Palmas quería máis e cando máis preto estaba de ampliar a súa vantaxe chegou o gol do empate, que subiu o marcador no 14, pero para non chegar coas táboas ao descanso, Peixe e Thierry firmaron unha gran xogada para poñer o 2-1 ao 19. E tras o paso por vestiarios, Thierry apareceu de novo para servirlle en bandexa o gol a David Pazos, que reapareceu esta xornada e sumou con este 3-1. Os locais tiveron máis ocasións, pero non entraron, e estiveron moi serios para apagar os intentos do Valdepeñas por acurtar distancias e sumar o primeiro triunfo do curso. Sabíamos de la importancia del partido, ¿no? Y una de las claves era la intensidad, la presión, ese juego que hacen de 2-2, con muchos unos contra unos, mucha fijación, teníamos que ser orgullosos ahí en esos duelos individuales que no nos hundieran. Y salimos a tope. Es cierto que en los primeros minutos tuvimos dos o tres pérdidas, que es lo que habíamos hablado, y nos generaron ocasión, pero a partir de ahí creo que el equipo estuvo bien. Creo que fue un partido muy, muy parejo igual en cuanto a posesión, pero yo creo que lo tuvimos controlado en todo momento, no sufrimos, entre comillas, ¿vale? Contra estos equipos siempre es difícil, pero realmente no nos generaron muchas ocasiones de gol. Palmas asegura que poñerse por diante no encontro deu moita máis confianza aos seus xogadores. Ir al resultado con un resultado positivo, pues, estuvo muy bien. La segunda parte iniciamos bien, hacemos el 3-1, una contra de libro, y eso nos da muchísima confianza. A partir de ahí ya sabíamos que el rival iba a incorporar mucho al portero, muchas situaciones de uno contra uno como así fue, y había que apretar los dientes y defender. Creo que defendimos de manera excelente por acumulación y también por intensidad, y después cuando tuvimos que tener el balón lo tuvimos, las subidas de Peixe sin arriesgar ya porque el marcador ya era positivo, y apretamos los dientes y sufrimos los últimos minutos. Para sumar un importante triunfo que deixa aos noieses no décimo posto da táboa. Tenemos que disfrutar, en competición hai poquito tiempo a disfrutar, pero también hay que saber disfrutar en qué momentos, ¿no? Porque es necesario también esas desconexiones, sobre todo cuando los resultados son positivos como este, son los que te dan la confianza, y habrá hoy para unas horas para disfrutar, pero ya mañana a primera hora ya estamos pensando en Pamplona, en Xota, porque al final esto no para y hay que preparar el siguiente partido, ¿no? Pero se prepara mucho mejor con los tres puntos. Os brancos están niso, en plena preparación para o seu seguinte duelo, que disputarán este venres na casa do Osasuna Magna Xota.